nakisala, sala panggappa ri passala'na anne bulang rumallanga, Ustaz. Iya. Ya, bajiki kan punna nia' sike'de' penjelasan, ya. Pappakasingara' ri katte, sollanna nasingara' anne persoalanna, iya. Punna ngapaka, Ustaz, tabe' nantama' rumallang kira-kira? Nia' tong angkana Sanneng, nia' tong angkana Salasa, bahkan nia' tong kulangngere'. Iya, allonna Kammisi. Allonna Kammisi, ka namulai minjo ri apa injo. Masya Allah. Mulai minne. Masing-masing. Iya, masing-masing panggappaya, iya. Jari baji'mi paeng, Ustaz. Nah, nilanjutkan mo caritaya punna kamma janne persoalan, insya Allah. Iya. Siapa tahu kulleki assare sike'de'. Iya. Masya Allah. Iya. Jari, risumpaeng kan le'ba'mi nicari-carita pole sebelumna kipakkaramulai, Ustaz, di. Baik. Angkanaya lantama'na rumallanga memang siapa jaina panggappa, kira-kira allonna pa iya nantama', iya, pakkaramulai puasaya. Punna tena saba' ammuko tanggala' 29 bulang Sabanga, iya, Ustaz. Jari sunna'na Na'bita angkanaya maeki anciniki bulanga, iya. Punna kacinikangi ru'ya, hilal, ru'ya, iya, ru'yatul hilal. Ru'ya hilal, iya. Hilal, punna hilal berarti istilah bulan sabit, uru-urua kacinikang, yareka istilahna Mangkasara' ri uru-uruna lassu'. Iya. Iya, punna lassu' monjo bulang rumallanga kacinikang ri karuenna bulang Sabanga, tanggala' 29. Na ri wattunna tallang matana alloa nakkulle nicini', berarti anjo bangnginna kulle maki nganre danniari. Masya Allah. Masya Allah. Kamma anjo memang, Ustaz. Iya. Alhamdulillah. Iya. Kulle maki nganre danniari, nakipuasa mukona, berarti allonna Sannenga. Iya, allonna Sannenga, Ustaz. Iya. Mingka punna tena niciniki bulanga, berarti nipa'gannaki bulang Sabanga 30 allo. Tena saba'. Kamma anjo, Ustaz. Iya, kamma anjo nakana Na'bita, "Fa akmilu iddata Sya'ban 30 yauman." Assalamualaikum. Bilanganna bulang Sabanga 30 allo. Insya Allah, Ustaz. Iya. Iya. Jari kamma anjo penjelasanna di, Ustaz di. Iya, jari, iya, parallu memang nipakasingara', Ustaz, karena eroki angkana tunggala' taung injo gassing masyarakat kasi sala-sala, sala panggappa, nampa ulamata, tu panritata, sebenarnya tenaja nalompo dulu masalah ianne. Iya, betul, Ustaz. Massing nia' dalele'na. Ikatte masyarakat ri bawah massing sicalla-callaki. Bah, Ustaz, betul. Iya, nia' tong gassing kana kamma anne, Ustaz. Ikau antu tena naganna puasanu. Iya. Katte 30, kau 29. Iya. Padahal anjo Na'bita jaiangi puasana 29. Masya Allah. Daripada 30 allo rumallang. Betul. Iya. Jari tena kulle akkana kamma anjo tadi paranta sari'battang, tumatappa' ri Allata'ala, nasaba' selama massing nia' nita'gala', iya, dalil, nia' ulamata, massing panggappata nigaukang. Masya Allah. Nasaba' massing ikatte la tanggung jawab ri Allata'ala. Iya. Iya, taua siagang panggappanya itu la pertanggungjawabkan ri dallekanna Allata'ala, ikatte siagang panggappata, ikatte tolong pertanggungjawabkan ri Allata'ala. Iya, jadi tena jana ngapa kutanya, Ustaz, punna appare' anjo persiapan-persiapan anne sari'battanta ngaseng anne landallekang bulang rumallanga. Iya, kamma bokong-bokong, tena talewa-lewa. Bokong-bokong caritana. Iya, bokong. Iya. Kira-kira apa bokong-bokong parallu nipasadia sebelum anta' rumallang? Iya. Nia' sumpang istilah kisa'bu anjo, Ustaz. Iya, assimombala'. Sebelum ta assimombala', iya. Jari kuta'nangi sumpang Ustaz Imran, apa nikana assimombala'? Makka-makka lagi. Angkatan. Iya, memang tena biasa, Ustaz, iya, istilah-istilah anjo, Ustaz. Manna nakke, Ustaz, biasa. Iya. Nene istilah-istilah. Assimombala' anjo barangkana jappa-jappa lanigaukang, anjo nipasadiangi sementara la'jappaki mae anjo ri se'rea kampong atau pulau, ya, assimombala' arenna. Berarti lanilimbangi tamparang, adi, Ustaz? Iya. Iya, berarti punna la'lampa bella taua biasaya nipasadia, nu nipikkiri' memang. Iya, karena punna ri lampanta nia' apa-apa nikaparalluang, tantu sebelumna tau palakkana, nia' memang nibone memang dompeta. Oh, Masya Allah. Iya, kamma anjo, Ustaz. Supaya tena nanilingu rioloang. Punna niisseng ri agang angkana tena pabalu-balu, appasadia memang pada nikanre. Betul, iya, Ustaz. Iya. Mingka punna rumallang kira-kira tena nakamma anjo, Ustaz. Bokong-bokong paling siratang nipasadia, iya, Ustaz, sebelum nantama' rumallanga, si baji'mi niassenna angkanaya parallu kapang nipasadia ruang rupa, Ustaz. Iya, batanna kalia siagang nyawaya. Atia. Iya, iya, iya. Nasaba' anggappai tau pahala punna sebelum nantama' rumallanga nanipasadia memang batanna kalia ni olahraga taua, sollanna naterasa, natena natabaki garring-garring. Persiapan-persiapan fisik, Ustaz, di. Iya, kan nia' tong gassing tau kurang naperhatikangi batangkalenna, Lantama Rumallanga nitaba tommi garring-garring. Iya, garring. Tenamo nakkulle puasa. Tenamo nakkulle puasa. Jari alasan. Tena, maksudnya padahal siratanji sibulang lantama Rumallanga najagai memang kesehatan. Masya Allah, punna parallu suplemen. Iya. Betul, Ustaz. Maduka, habbatus sauda, iya, olahraga atau bari'-bari' masa dipasadia. Nasaba' subhanallah, punna nikana la'gau' baji' taua, tentu iaminne bulang Rumallang paling siratang nipasadia. Iya, pasadiang, iya, tanna kalia. Iya, jari insya Allah punna niniakkang ri untuk Allah Ta'ala nipasadia batanna kalia. Iya, Ustaz, iya. Insya Allah, anggappa tau pahala kamma anjo, Ustaz, di? Masya Allah, iya. Iya, jari anjo, Ustaz, punna pasadiai taua, tena janji mae parallu angkana kanre nipa macam, nipajai macam-macamna, tenaja naparallu angkana tenamo tanipa'nia apa-apa nikanre. Iya, iya, iya. Iya, tenaja, Ustaz, jari atiaji siagang fisika, lang dallekang ne anuang. Iya, atau jari, tekamma, Ustaz? Iya, jari ri subangngi, Ustaz, ri le'banta Juma', Iya, Ustaz. Siagang keluarga ri balla', mae ri Pulo Balalompo arenna. Masya Allah, Balalompo, Ustaz. Ternyata nikappala' dongkoki, ero'mi rassi barang-barang irawa. Masya Allah. Nakke rate mama. Iya, rate mama mempo. Nasaba' lanaungki, rassimi barang-barang. Ternyata napasadia memang taua untuk lantama Rumallang. Betul. Iya, subhanallah, sebenarnya tena masalah, Ustaz, punna mannassa nipasadia nasaba' kaparalluang. Ini paralluangi. Iya. Tentu bajikangngi nipasadia memang daripada antama ri Rumallang nampa sibuk tau ri pasaraka. Betul, iya, iya. Mingka tena tonna kulle punna ta'liwa-liwa dudu. Iya, iya. Tena tappasadia. Iya. Ya, nasaba' anjo bulang Rumallang teai bulang untuk buanai battang sebenarnya. Memang siratang tau cipuru'. Iya. Iya. Jari hikmahna anjo punna puasa taua memang harus kicipuru'. Masya Allah. Iya, jari, iya, iya. Ini jari kenna puasa, iya. Jari nia' tau kamma nipanggappana, Ustaz. Sebenarnya iami nakkulle ninilai apa anjo lalang atinna taua ri passala' Rumallanga. Iya. Apakah lompo injo tampa'na injo Rumallanga lalang ri atia, ri katen. Iya. Nia' tong tau anjo napasadiaya, apa-apa kulle passabakki na nakaluppai anjo cipuruka. Masya Allah. Nakana nakkulle antamai bangngia, na tena kasiaki. Contohna pa'domi-domiang, iya, le'ba', iya, le'ba', Ustaz. Iya. Pa'domi-domiang, iya, apa anjo poeng? Catur. Nia' anjo poeng datte-datte. Apa iya, karambol. Ah, iya, ngaseng minne. Antekamma anjo, Ustaz, panggappata anjo nupasadia kamma anjo. Parallui massing nipikkiri angkanaya punna eroki ampakala'biriki bulang Rumallanga, tena nanipakala'biri siagang kare-karenang. Kare-karenang kamma anjo, Ustaz. Nipakala'biriki ri gau' baji'. Masya Allah, Ustaz. Iya. Jari punna injo bangngi nipikkiri angkana antekamma nakkulle tanikasiakka cipuruka, iya, Ustaz. Berarti tena nigappa hikmahna anjo puasaya. Iya. Iya, apa rahasiana anjo puasaya? Cocok sumpaeng caritaya anne, iya, betul, Ustaz. Carita mala'biri anne. Iya, subhanallah. Iya. Nasaba' punna rahasiana puasaya, memang nakana Allah Ta'ala ri se'rea haddisi qudsi, nakana, "Kullu amali bani Adam lahu." Iya. Sikamma anjo gau' bajitta, sebenarnya kabajikanna motereki ri katte panggaukangi. Ah, yes. Iya, illa siyam, passangalinna puasaya, nakana Allah Ta'ala, "Fa innahu li wa ana ajzi bihi." Injo puasaya untu' inakke, nakana Allah Ta'ala. Inakke tong sallang balasaki, atangku, nakana Allah Ta'ala, najagai kalenna battu ri sikamma hawa nafsuna, Iya. ri nikanaya nganre, angnginung, syahwatna ri tu baine, untu' inakke, nakana Allah Ta'ala. Masya Allah, iya. Berarti memang siratangki angkasiaki injo nikanaya cipuru'. Masya Allah. Iya, apalagi Ustaz, inne. Iya, iya. Punna niu'rangi sari'battanta ri Gaza, ri Palestina. Palestina, Ustaz. Iya, ri kamma-kammaya nigassing lanakanre danniaria lagi tania. Tania, apalagi anre danniari tena tantu nia' nipake buka. Iya, Ustaz. Ya, jari punna injo bangngi nipikkiri, tena nigappa rahasiana puasaya. Masya Allah. Iya, alhamdulillah, Ustaz. Berarti caritanna kulle jaki appasadia, Ustaz, tapi yang penting tena ta'lewa-lewa, di. Tena ta'lewa-lewa, iya. Tabe, Ustaz. Ini kan biasa tonga injo kebiasaanna injo masyarakatta, Ustaz. Iya, tena bawang na nikana ero'na laccari-carita ri persoalanna nikana injo apa na nipasadia, Ustaz. Iya. Bajiki, iya. Nia' tompo gassing tena mantompa napahang antekamma injo hukkunna injo puasaya. Iya, iya. Bajiki kapang punna kipakasingara ri acarata. Iya, kamma tojeng, Ustaz. Iya. Jari tena nakukana kalengku cardekanga ri daripada katte ngaseng nipilangngeria, iya, sari'battang. Mingka sangkamma nakana Ustaz ka sipaka-pakaiki taua. Iya, silambusi punna nia' salah. Iya. Jari tentu punna puasa nicari-carita, nanipasadia lantamatta ri bulang Rumallanga, termasuk nipappilajari antekamma pappijo'jo'na Na'bita. Antekamma nakkulle nigaukang anjo puasaya sesuai siagang tuntunanna, pappijo'jo'na. Sollanna nasempurna pahala kulle nigappa ri puasata. Saba' nia' tong tau puasa Sangkamma nakanaya Na'bita cipuru'ji bawang naturere nagappa. Masya Allah, kamma tojeng. Iya, sapu pala'mi rakenna. Iya, nasaba' nagaukang tong injo pammanrakenna puasaya. Masya Allah. Iya, gassing tau panra'mo puasana, na tenanja pa na kasumbangi sa'genna mangngaribi. Betul, Ustaz. Iya. Jari parallu memang dipappilajari, kamma nikanaya, Ustaz. Iya. Tentu punna puasa lanicarita, uru-uru mungkin parallu nipakasingara' angkana anjo puasaya riolo uru-uruna naparentangki Allata'ala, tena langsung kammanne bateta puasa, karena antama Rumallanga, nganre danniariki, nampa bukaki ri wattunna tallammo matanna alloa. Iya. Iya. Riolo uru-uru puasa niparalluanga, iami antu puasa Asyura. Masya Allah. Iya. Jari uru-uruna Na'bita battu ri Madinah, puasa Asyura ka jari parallui. Tanggal 10 ri bulang Muharram. Iya, Ustaz. Ri anjo alloa, nacaritangki Na'bita angkanaya nipasalamaki Na'bi Musa siagang pasukanna battu ri tantarana Fir'aun. Iya, jari katte carana nisukkuri, appuasaki. Iya. Masya Allah, tena na nisesse kalea. Iya, betul, Ustaz. Sikamma nagaukang sibagang sari'battanta, justru meratap, ya, nasesse kalenna. Masya Allah. Nasaba' nakana ri anjo alloa namoterang cucunna Na'bita Husain. Iya. Padahal, iya, areka carana nasukkuri injo ri wattunna nipasalama' Na'bita Musa alaihissalam siagang pasukanna, kamma injo batenaya. Padahal tuntunanna agamaya, punna nia' lanisukkuri battu ri passareanna Allata'ala, nitambai injo gau' bajika. Masya Allah. Tingkatkangi. Iya, betul. Ya, jari uru-uru puasa parallua ri wattunna naparentang Allata'ala puasa Muharram. Iya. Kemudian makarua, anjo puasaya, ri antama'na Rumallanga nisarejaki pilihan. Oh, iya, Ustaz. Ri apa keroki appuasa, yareka bayar fidyah. Iya, Masya Allah. Jadi kayak bayar fidyah. Ada keringanan ceritanya, iya, Ustaz. Iya, kulle nisare kanre tau kasi-asia tassiallo sitau-tau. Iya, yareka puasaki. Iya, inne napahang ulamata ri kananna Allata'ala, "Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Masya Allah. Anne ayaka natafsirkan ulamata angkanaya nia' fase tahapan angkanaya injo puasaya ri wattunna uru-uru niparentang, nisarejaki pilihan. Apa keroki appuasa, yareka bayar fidyah. Iya. Kemudian fase makatallua, tahapan makatallua, puasa taua ri le'ba'na nganre danniari, punna mumbung pa'jaraka, iya, sa'genna mangngaribi. Ingka punna antama mangngaribi, nakitena sempa' buka natassela' matanta, tenamo tau nakkulle nganre sa'genna muko ri karuenga. Oh, kamma injo. Jadi, nasambung ruang allo. Jari sangkamma mingkana kanre danniari injo ri karuenna. Iya, ingka tena nanganre kan, tena nabuka. Iya. Iya. Na punna gappa tenapa nasempa' buka natassela' matanna, tenamo nakkulle nganre, tena tong nanganre danniari sa'genna muko. Sa'genna muko na pole. Iaminjo, nia' sahaba' nikana Qais Al-Ansari, anne sahabaka punna allo, terasa tongi jama-jamanna. Masya Allah, iya, Ustaz. Mingka puasai, jari karuenna lantama wattu bukaya, motereki mae ri benena nakana, "Apaka nia' akkulle nikanre untu' pa'buka puasa?" Oh, iya, Ustaz. Nakana benenna, "Ih, tena." Iya. Mingka kita harus sampai dulu kupa'boyangki. Iya, buka puasa. Iya, Ustaz. Lantami benenna. Iya, Ustaz. Sikalinna motere', Ustaz, anne benenna, naciniki bura'nenna tassela' matanna. Iya, iya, ciniki tassela' matanna, nakana, "Khaibatan lak." Cilaka mako. Nasaba' punna tassela' matanna, tenamo nakkulle nganre. Iya. Sa'genna muko ri karuenga. Iya, kibayangkan minjo, Ustaz, jari terpaksa natahang. Siallo sipattang anne caritanna. Siallo sipattang, jari natahammi tena nanganre danniari, sa'genna muko ri karuenga tena kulle buka. Mingka tangallo allona saba' pajama terasa, pingsangi. Pingsangi, Ustaz. Iya. Jari battu nikabaraki ri Na'bita, turunmi injo aya'na Allata'ala angkanaya, antekamma aya'na injo ri surah Al-Baqarah, ri nakana Allata'ala, "Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum." Masya Allah, iya. Angkanaya nipahallallangi ri katte ri bulang Rumallanga, ri wattu bangngia, angkana kulleki, "Wa kulu wasyrabu," ri cappa'na injo ayaka, angnganreki, angnginungki, bahkan kulleki sangkamma berhubungan suami istri, iya, ri wattu bangngia, iya. Sa'genna mumbana pa'jaraka. Masya Allah. Punna mumba pa'jaraka nitahammi, appuasami sa'genna mangngaribi. Nakana Allata'ala, "Wa kulu wasyrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajr. Tsumma atimmus siyama ilal lail." Masya Allah. Ya, nganre maki, ya, nginung maki. Ya, sa'genna mumba pa'jaraka, kacinikamo bannang keboka battu ri bannang le'lenga, battu pa'jaraka, nampa kisempurnakan puasata sa'genna bangngi. Iaminne puasa kammaya naparentangki Allah, sa'genna kammanne. Anne bicara bannang kebo' na bannang le'lenga anne, Ustaz. Anne biasa jari anu masalah tong inni ri masyarakatta anne. Nia' tong tau gassing, ya, singara' tojempi nampa ammaring anre danniari. Iya. Jari, antekamma anjo hubunganna anjo, Ustaz, ri passala'na anjo kanre danniaria, termasuk anjo imsak anjo ri radioa, karena biasa anjo, ya, antekamma hukunna anjo, Ustaz, antekamma apakah paski imsak minjo ri radioa, tenamo katte nikkulle nganre atau nia' panggappa maraeng? Tingkokomi janganna apa? Ya, tingkokomi jangang. Iya. Iya, jari baji' tojeng, Ustaz, parallu nipakasingara'. Nasaba' nakke angkasiaki riolo. Tunggu ana'-ana' nanganre danniari taua, injo jadwal imsaka nipasang ri dapur, kan? Iya, iya, Ustaz. Jari punna gappa lebbiring dudumi imsak, sementara nganre anjo tau toaya narekeng munduruki. Iya. Nakana, "Lima, empat, tiga," padahal akkulleja la'busu' ruang piring. Akkulle la'busu' ruang piring. Ya, jadi, kamma caritana, Ustaz. Iya. Anjo nganre danniaria, kan ri sumpa'na Nakana Allah Ta'ala, "Wa kulu wasyrabu." Iya, nganre maki', nakinginung, hatta sa'genna yatabayyan, kacinikang. Iya. Al-khaitul abyadu, bannang keboka, minal khaitil aswadi, battu ri bannang aswadi, battu ri bannang le'lenga, minal fajar. Battu ri fajjara, jari anjo battuanna anjo bannang keboka kacinikang battu ri bannang le'lenga, wattunna fajjaraka kacinikang uru-uru. Iya. Sangkamma tanda angkana antama'mi sambayang subua. Iya, nampa paki ammari. Nampa paki ammari. Nasaba' nia' anjo kana hatta sa'genna. Iya. Kemudian, anne nganre danniaria, Ustaz, kamma nipahang anre sikammang. Iya. Angkanaya sunna'. Iya, niparentangki Nabita. Nakana, "Wattasahharu fa inna fis sahuri barakah." Nganre danniariki nasaba' untu' nganre danniari ngerangi barakka'. Masya Allah. Ya, punna barakka' lanicarita, tentu tena barakka' paling la'biri' passimbangenna ikatte rupataua nganre danniari, kecuali nasaba' anggappaki pahala. Masya Allah. Iya. Jari injo barakka'na injo nasaba' pahala nigappa. Masya Allah, Ustaz. Iya, Ustaz. Jadi, kamu, Ustaz, sampai dulu. Iya. Jari bajikangang jaki nganre danniari manna pun sita'gu jaji niinung, nakiniakkang nganre danniari daripada nikana, "Manna nakke rong allo tangnganre danniari." Tena saja. Tena nubajikangang kammayanya, nasaba' anggappaki pahala. Ada hikmahnya, iya, ada pahala. Iya, iya, rahasiana, Ustaz. Iya. Baji', Ustaz. Iya. Oh, iya. Alhamdulillah. Iya, betul ini, kan. Anu ki, turereki anne. Iya, kita dapat Iya. Tabe', Ustaz. Ini kan, nia' anne live ki anne, Ustaz. Oh, iya, iya. Tentu nia' anne ansaksikangki langsung anne, iya. Masya Allah. Jadi, iya, sari'battanta ngaseng anne ri Sulawesi, khususnya ri Makassar. Iya. Napilangngeri langsungki anne, Ustaz. Ya, mudah-mudahan anne betul-betul anggappa ri sumpaeng kasingarrang, iya, pakasingara', battu ri cari-caritanta. Eroki poeng kutaeng, ya, mudah-mudahan akkulle ri sumpaeng, siapa tahu. Ya, ya. Iya. Tena masalah. Ya, kuta'-kuta'nang to, ya, kulle natulisiki kapang, Ustaz Coco atau, iya, nia' jinrini beng ri televisi, ya, iya. Nakke tena masalah semua. Alhamdulillah. Iya, jadi nicini-ciniki rolong anne interaksina anne sari'battanta anne ri Zoom-nga, iya. Iya. Langsung taua, Ini battu ri Je'ne' Ponto ya, Ustaz. Ricardi Khalid battu ri Je'ne' Ponto. Dibaca dulu, Ustaz. Ustaz, natulisiki, Kak. Langsung battu ri Said Al-Makassari. Iya, jadi assalamualaikum, para teman-teman dan Ustaz, ya, saudara-saudara kita, ya, sari'battanta ngaseng niaka accini'-cini' battu ri Je'ne' Ponto, Nasaruddin, ya, alhamdulillah. Nasaruddin, Ustaz. Nasaruddin kan, guru, Nasaruddin. Nasaruddin, ya, Makassar di, ya, ya. Nasaruddin, Muhammad Asri, Masya Allah, ya. Iya. Jadi, akkulleji kapang anne punna umpamana nia' kuta'nang, Ustaz. Siapa tahu nia' kebiasaanna. Iya. Nah, kita tidak masalah, yang penting kulle kujawab. Tantu punna nia' kuta'nang kubacangki nampa to niciniki. Jadi, punna takkulle kujawab, ikatte jawab. Masya Allah. Punna takkulle kujawab, panitia yang jawab. Disareangi panitia, ya, insya Allah. Iya. Alhamdulillah, ini Ustaz Imran. Iya. Jadi anne podeng, Ustaz, tabe', anjo kan, kebiasaanna katte injo Mangkasaraka, punna lantama anjo bulang Rumallanga, nia' tong tu biasa, Ustaz, doana nabaca-baca. Apa jadi? Biasa nakana, "Le'ba'-le'ba' kurapikang, ya, kulaloammi sedeng. Le'ba'-le'ba' kulaloang, kurapikammi sedeng." Iyanjo biasa napa'jari kebiasaan. Antekamma panggappata anjo, Ustaz? Punna battuanna injo, Ustaz, sebenarnya anu baji'. Iya, anu baji', iya. Baik, Ustaz. Battuanna kana, alhamdulillah. Alhamdulillah, injo Allata'ala tuli nia' ngaseng jaki' nasare pappinyamang, terutama akkulleki andalleki bulang Rumallang. Masya Allah. Iya, Ustaz. Iya. Nakana injo ulamata nikana Imam An-Nawawi, nisunnakki taua tammari sukkuru' ri Allata'ala punna tunggala' berulang-ulang injo passarea Allata'ala. Masya Allah. Iya, iya, Ustaz. Kirapikang. Masya Allah. Sa punna nicini' mungkin ri Rumallang laloa, nia' sari'battanta, bija-bijanta, siagang ijaki nganre danniari, Masya Allah. Buka puasa, main tenami, iya, rawa buttami. Iya. Alhamdulillah, katte kulle jaki anrapingi Rumallang. Masya Allah. Nia' se're haddisi, Ustaz. Oh, iya, Ustaz, anne haddisika nariwayatkangi Ibnu Majah siagang Imam Ahmad, Masya Allah, iya. Nasahihkangi Al-Albani. Iya. Masya Allah. Anne nacaritangki se're sahaba'na Nabita, Talha bin Ubaidillah arenna, radhiyallahu ta'ala anhu. Nakana nia' rua tau battu ri Nabita. Iya, Ustaz. Na appada antama' Islam. Mingka sala se'renna anne sahaba' anne ruaya, baji' kacinikanna angkana sanna' rajinna gau' baji'. Iya, rajingi sambayang, rajingi puasa. Sa'genna amminawangi jihad bundu'. Bundu' namuterang. Iya, Ustaz. Syahid, ya, syahid, ya, subhanallah. Iya. Anne se'rea aganna, tallasa'ji sitaung nampa muterang tong. Masya Allah. Iya. Subhanallah, nakana Talha bin Ubaidillah radhiyallahu ta'ala anhu, napacinikang Allata'ala lalang tinroku, angkana sibuntuluka ri ruaya anne sahaba'na Nabita, ri pakkebbu'na suruga. Masya Allah, iya, Ustaz. Subhanallah. Pakkebbu'na suruga, Ustaz. Bayangkan punna katte anjini kalea. Ah, iya, iya, Masya Allah. Iya. Jari nia'mo anjo sulu' anjempuki, tasse're-se're, sitau-tau. Ternyata anjo uru-urua najempu, teai anjo mate syahidka. Padahal baji' niassengi nikana mate syahid, punna kira-kira masalah mate syahid, kan teai nissengangi nenekku. Masya Allah, Ustaz. Iya, karena injo mate syahidka, nijagai batanna kalena sa'genna kiamaka, tena kanre butta. Betul, Ustaz. Injo cera' assuluka ri batangkalenna uru-urua matti. Bau ngaseng. Iya. Masya Allah, uru-urua matti, Ustaz, nalo'losoki Allata'ala sikamma dosa-dosana. Sikamma dosa-dosana, Masya Allah. Iya, anjo warnana warna cera', ingka anjo bau assuluka na, subhanallah, baukangi, baukangi na sikamma parfum sannaka bau'na ri linoa. Masya Allah, subhanallah. Iya. Jari punna bicara kala'biranna injo mate syahidka luar biasa. Luar biasa, Ustaz, iya. Ternyata teai riolo nijempu, Ustaz. Injo riolo nijempu antama' ri suruga, injo ri bokong muterang. Masya Allah. Karena mate syahid. Iya. Iya, kemudian makarua suluki mae nijempu anjo mate syahidka. Maka talluna sulu' nakana ri Talha bin Ubaidillah, "Motere' maki' rong. Tenapa narapi katte wattunta." Iya. Jari nacarita minna Ustaz, Talha bin Ubaidillah ri masyarakaka. Angkanaya nia' anne, istilahna herangi taua. Iya. Iya, apa istilah punna herang taua injo bahasa Mangkasara'na? Ta'bangka-bangkai. Iya, iya, iya. Takkajannaki atinna, iya. Iya, jadi subhanallah, herangi nasaba' nakana, "Ngapa nakkulle ri boko nijempu anne mate syahidka?" Iya, betul. Iya, ternyata syahid anrena. Iya. Jari subhanallah, battu anne kabaraka ri Na'bita. Iya, Ustaz. Nakanamo Na'bita, "Wa bi ayyi syai'in ta'jabun?" Masya. Apa ampassabakki naki massing herang? Iya, Ustaz. Apa ampassabakki? Na ianne ri bokong muterang, iya, nagappa bulang Rumallanga, appuasa ri bulang Rumallanga, sitaungi sallona sambayang. Subhanallah. Iya. Nakana Na'bita, "Wala ma bainahuma," anjo jara'na ri anre suruga, nasaba' suruga tingka-tingkaki. Masya Allah, iya. Jari anjo mate syahidka rawa, ri bokong muterang tinggiangnge. Nakana Na'bita, "Jara'na kamma tongi langika na buttaya." Berarti la'birikangangi pole. La'birikangangi pole. Nasaba' samping mate, syahidki, anggappai pole amalang-amalang. Iya, tapi anjo ri bokong muterang tinggiangnge derajatna. Iya. Iami yang passabakki na, subhanallah, massing anu masyarakaka. Iya. Anne bicara. Iya. Iya, lanjut, Ustaz. Pa'le'baki ro, Ustaz. Iya, nasaba' punna tena napuppusu' biasa salah paham tau. Betul, Ustaz, betul, iya. Iya. Anne parallu pakasingara' anne. Parallu. Ustaz, ada yang mau bertanya itu, Ustaz. Oh, Masya Allah. Jadi, iya. Nipa'le'baki ro pakkutana. Iya. Iya, tapi pa'le'baki ro, Ustaz. Iya, iya. Sabbaraki. Siap. Iya. Jari, anne nia' tallu rahasia kulle nialle ri haddese'na Na'bita. Uru-urua, angkanaya ternyata injo nikana gau' baji', Allata'ala ngissengi ri malompona yareka ca'dina pahalana. Masya Allah. Te paccini'na rupa taua. Iya, pa'balasa'na, iya. Punna paccinitta katte siratanga paling riolo antama' ri suruga injo mate syahid. Iya, betul. Iya, nasaba' Na'bita sammari napau injo angkanaya intu mate syahid kammani kala'biranna. Betul, iya. Ternyata ri bokong muterang. Jari punna paccinitta katte rupa tau gassing nikana tau lompo dudu gau' baji'na, mingka Allata'ala ji ngisseng. Betul, gassing ka se're dudu pahala nagappa. Iya, betul, nia' tong gassing ca'di-ca'di nacini' mata anjo se're gau' baji'. Iya. Mingka sannaki lompola pahalana ri sesena Allah Ta'ala. Betul. Iya. Makarua, Ustaz. Iya, Ustaz. Angkanaya anne Na'bita nasa'buki lalang ri kananna, kanaya ri bukkuang Mutiara narapikang Rumallang. Iya, narapikang Rumallanga, nampa puasa. Iya. Puasa pun, gappa pun pahala puasa. Jari, iyaminne naparallu massing nisseng, kunasehati battanna kalengku kemudian ri katte ngaseng, angngapa nakisiratang appasadia bokong. Nasaba' anne se're pappinyamang nasarengki Allata'ala, niaki tunggala' taung napasibuntulki ri bulang Rumallanga, iya, sannaki rugita punna nirapikang bulang Rumallanga, tena pa'mati-mati. Ya, se're hadis kutongkoki anne sempanni kisah, nasaba' nia' se're wattu lanaiki ri mimbarna Na'bita, napintallu nakana amin. Iya. Jari nakana monjo sahabaka, "Apa passabakki ya Rasulullah nakikana amin pintallung?" Nakana, "Ri sumpaeng niki battu malaikat Jibril, na nia' tallu pappala'na ri Allata'ala nampa naparentangang untu' angngamingkangi." Salah se'renna nakana, "Raghima anf imri'in atau rajulin adraka Ramadan, tsumma insalakha minhu falam yughfar lahu." Iya, cilakami se'rea tau, narapikangi bulang Rumallang, nampa suluki ri bulang Rumallang, tena nagappa pammoporo'na Allata'ala. Masya Allah. Nasaba' punna tena ri bulang Rumallang nanggappa pammoporo'na Allata'ala, kira-kira ngapapi? Iya, nakamma minjo kala'biranna injo bulang Rumallang. Rugi lompo maki anne ri lompo, Ustaz. Iya, iya. Baji', Ustaz. Nasaba', iya, anne nia' sari'battanta anne pakkuta'nanna kapang, bajiki punna nibaca-baca nampa, iya. Iya, battu ri naikanne. Iya. Tabe' sasti nibaca-baca lancara dulu ya. Iya. Battu ri Mursalim. Iya. Mursalim Salim. Tabe' Ustaz. Jadi kubaca, nakke mubaca Ustaz, iya. Nia' to le'ba' kulangngere' nakana anjo appasuluka sakka' pittara', akkulleji bede nipasulu' ri bulang Sa'banga. Iya, iya, Sa'bang, iya, bulang Sa'banga. Iya. Cocok injo, Ustaz. Iya, tabe'. Iya. Iya. Jadi, parallu pakassingara' anjo passalanna jakka' pittaraka. Anjo rahasiana jakka' pittaraka, nasempurnakang injo anu kuranga ri parentana puasaya ri bulang Rumallang. Masya Allah. Jadi, punna puasaki gassing jai kekurangan nigaukang, passabakki nakurang tong pahalana. Berarti pannamba-nambalana iya, barangkana nu kekke ni, iya, nambala ki. Bang boncoro. Oh, iya, boncoro, iya, nitampengi, iya. Jakka' pittara kan tangkasi. Tangkampengi, jadi, iya, Masya Allah. Natangkasi batanna kalia battu ri sikamma dosa-dosaya. Masya Allah. Ya, jari paling siratang nipasulu' jakka'na. Pertama memang parentana Na'bita. Iya, nipasuluki ri wattunna nia' tau narapikangi allo pa'lappassanga, na narapikang tong bulang Rumallang. Iya, Ustaz. Jari punna nia' tau moterang sebelum nantama' bangnginna pa'lappassanga, tena naparallu pasulu' jakka'. Iya, kamma tonji punna nia' ana'-ana' nilassukang assulu' ri bulang Rumallanga, pas tallang matanna alloa nantama'mo pa'lappassanga tanggala' 1 bulang Syawalka, tena naparallu pasulu' jakka'. Iya, karena pantarannami. Iya, jari anjo jakka' pittaraka nia' hubunganna siagang bulang Rumallang. Jari tena nakkulle nipasulu' punna bulang Sa'bang ija. Iya, di. Iya. Namanya kira-kira. Iya, Ustaz, iya. Iya. Gassingka nia' ija podeng, sari'battanta kuta'-kuta'nang. Iya. Iya, nasaba' anne kan jai anne, Ustaz, anganu, jai allangngereki inni siagang anciniki langsung anne. Iya. Anu padeng, Ustaz, sambil nitayang-tayang ini, Pak, nitampilkan pakkuta'nanga. Biasanya, anne, Ustaz, anu kammaya anne, Ustaz. Oh, iya. Antekamma anne, iya, hukunna anne ri bulang Rumallang anne, nasaba' HP anne, Ustaz. Biasa tonna panraki anne atia anne punna ri passala'na appuasaki na tekamma panggappata, Ustaz, punna. Ya, sebenarnya anne katte HP-a, biasa nakana taua kamma tongi kalewang rua matanna. Masya Allah, iya, iya. Kulle nipa'matu-matu, ammuno anu lamanraki. Iya. Kulle toi katte nakanre. Masya Allah, iya, berarti. Kulle nipasambila kongkong pongoro. Iya, betul. Kulle toki napongori. Kamma tonji. Kulleki napongori. Iya, betul. Karena pongori maki injo punna nampa bare sanging HP nita'gala' sa'genna mangngaribi. Iya, betul. Napongoriki. Napongoriki ri gau' baji'. Ya, siratangi gau' baji' nigaukang, mingka nalalaikangki anne HP-a. Jadi napongoriki HP battu ri gau' bajika. Betul. Iya. Jari subhanallah, memang parallu sekali niperhatikang anne. Tena bawang anak-anak mudaya. Kamma injo, Ustaz. Tau toaya lagi nagassing. Masya Allah. Tiba-tiba punna nicini' ta'lalo injo HP-na, nia' tong game ilalang. Iya, iya. Padahal tau toa. Padahal toa minne. Apalagi nia' anjo istilahna, iya, anjo apa anjo anu, kamma-kamma anjo naballi taua kamma chip. Voucherna, ya, chipna. Iya, chip. Iya. Ternyata a'botoroki. A'botoroki. Manna pangantika batena nisare istilah. Kamma panggappatang ji, Ustaz. Punna umpamana puasa. Tena nabatalkan puasata, nasaba' tena nganre. Iya. Pambattalangi puasaya kan sengaja ki nganre, nginung, sengaja ki ta'langnge, apa kan lagi bukan kita ta'langnge. Iya. Yareka anak-anak mudaya punna sengaja passulu' anjo je'ne' tunaya, iya, apa istilahnya? Je'ne' manina, iya. Iya. Punna apa kan nu nacini', pila' naciniki, pila' takkulle natahang. Iya. Iya. Batalki punna assulu'. Iya. Kemudian lalang tinronya nacini', istilah tau berarti bahasa. Dalle'na. Kulle na dalle', langsung battu ri setang. Oh, iya, langsung battu ri setang. Iya. Banyak para dipasing Ustaz. Kami itu nakana tau anu baji, iya, iya. Karena tena nikeroka. Iya, betul. Padahal sebelumnya tena sangingnya napikkiri. Sangingnya napikkiri, iya, iya, sahabat na, iya. Iya, jadi Oh iya, Masya Allah. Iya, silakan. Iya, volumena punna ero', ya, cerita langsung, akkuta'nang langsung, iya. Iya, nakke punna de, sebentar. Iya. Insya Allah, Ustaz, pokoknya, iya. Isseng akkuta'nang, Deng. Iya, mingka punna rumallang harus nganre niare. Iya, iya, jadi tena kulle, iya, tena kulle sa'genna bari'basa', iya. Silakan ki. Oh. Isseng, isseng, Deng, langsung. Ustaz. Iya. Iya. Teke bahasa Bugis iki, di? Iya. Bahasa Makassar. Iya. Apa? Tabe, Ustaz siapa yang mau langsung? Ustaz Said. Ustaz Said. Iya, silakan ki Ustaz. Insya Allah kami, ya, napilangngeri, nah, caritanta, pakkuta'nanta, Ustaz. Iya, terganggu ini suaranya, lai. Iya, tuatte kemae. Tabe, iya. Kita ongko gerong anu tayang lainna. Ya, sehingga tu battu ri Aceh nampa bicara Mangkasara, iya. Berarti tu battu-battu tunjoi. Iya. Tabe, Ustaz. Iya, tabe. Tampilkangi kapang ini, gambarna. Gegerki ini kulangngere, gegerki, Ustaz. Karena jai, anu, jai apa? Tassungkemi yang lain, bisa mungkin yang lainnya di anu, ditutup, iya, mic-nya, iya. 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 Ya, oke, Ustaz. Iya, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Ini dari Sudirman. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana pendapatnya Ustadz apabila menyambut bulan suci Ramadan, tekamma beng panggappatang Ustaz punna andallekangi bulan Rumallang, nampa nia' Maca-maca. Maca-maca. Iya, jari anne kebiasaanna anne, Ustaz. Iya. Kusambungi pong anne pakkuta'nanna sari'battanta. Injo kan biasa punna lantama bulan Rumallang, Ustaz. Iya, riolangang injo nipakanre injo tutoata, nabaca-baca, tenamo padahal, tenamo juku', jangang apa. Maksudnya tutoata, iya. Lasa iji apa tau muterang? Tau muterang mi. Muterang. Iya, bahkan ri wattunna pakanre kira-kira punna tau muterang. Iya minjo, jadi bahkan, iya, punna nia' katimbang a'dangka ri anunna, ri rinrinna, nakana injo nene'nu na eroki nganre injo, antekamma panggappatang ji, Ustaz? Inakke tena kuero punna tau toaku ni kan. Iya, nakke kamma tonji ji, Ustaz. Napakatuna tau toana punna kamma injo. Iya, betul, Ustaz. Iya. Jari punna persoalan maca-maca, harus kira nikuta'nang apa nabaca. Iya, betul. Iya, punna Al-Qur'an nabaca, battuanna kana napake biasa memang baca-baca Qur'anga. Iya, betul. Sollanna antama Rumallang tenamo na, iya, na istilahna kaku lilana. Mingka punna nahubungkang siagang anjo tau toana sangkamma nakana, iya, kanre-kanreanna antekamma. Iya, iaminne tasari'battang ngaseng ri masyarakaka. Iya. Angkanaya tena nisseng katte anne rupataua antekamma kanyakkanna anjo tau toata muterang ngaseng. Iya. Iya. Punna niaki ri pappinyammanna pakkuburanga, tidak mungkin nanu'rangiki angkana na tena, tena nakkulle matu-matu ri katte tallasaka. Iya, betul. Ikatteji niakija tallasa, akkulleki ansare matu-matu, ingka sesuai pappajo'jo'na Na'bita. Kipassidakkangi ibara', kipaumrangi, kipappala' doangi terutama. Punna nipikkiri kamma-kamma tau toata muterang, iya paling nakaparalluang iamintu pappala' doangang tangaseng. Betul. Iya, subhanallah. Iya. Apa-apa kipalakkeng ri kabajikanna, ri pakkuburanna, siagang sallang ri allo ahera' dallekanga, iaminjo paling nakaparalluang. Iya, Ustaz. Iya, nasaba' punna apa-apa nikanre nipasadia, anu nyata angkana mesti katte passipaki. Betul. Nanti kamma labattu mae ri tau toata. Iya. Kecuali punna ebara' kikiru tu kasi-asi mae nganre, iya, nakiero ampakabiasai angkana antama rumallanga, naisseng ngasengki tau angkana rinrinna ri balla', iya, punna antama rumallang biasa tau pakanre, iya, pakanre. Pabuka. Iya, pabuka, iya. Iya. Anjo nu baji' iya. Iya, nu. Kembali cocok inji, Ustaz. Cocok inji, iya. Iya. Eroki kibaca, ebaraki pappilangngeriang ceramah. Iya. Tena tong masalah. Tena tong masalah. Iya, ingka punna ceramah-ceramah, iya, nibaca-baca khusus, nu tanipahang, nampa nikana nikiringkangi mae ri tau toata muteranga, iya, anne Tena masalah kamma kupau, Ustaz, nasaba' gassing siba'gang tau tena narima dalele. Iya, betul. Le'baka irate mantang ri Butta Lompoa sekitar 7 taung. Masya Allah, iya. Tena le'ba' cini' anu kammanne. Iya. Betul. Carana padahal taua, jongi pokokna agamanya. Iya, jongi pokokna, ebara' kamma je'ne', punna jonti busu'na, iya, ci'nongiji. Iya. Punna bela-belamo loro, rupa-rupami puccami. Iya, jami campuri. Campuri. Iaminne naparallu nipoterang sebenarnya punna ero' nipahang agama ini, poterang mae ri kananNa Allata'ala, siagang kananna Na'bita. Iya. Carana taua kucini' anjo passadia bokong-bokong lantama' ri bulang Rumallang, memang kalenna. Masya Allah. Iya, kalenna natangkasi to'baki ri Allata'ala, na natangkasi nyawana, nau'ra-u'rangi sikamma gau' salana, nampa napala' ri Allata'ala. Sollanna natena kulle jari palanghalang, punna antama' ri bulang Rumallang, nagassing battala' gau' baji'. Iya. Nasaba' iya gassing, Ustaz, nasusa tau sallo-sallo maca Qur'an ngaji, nasaba' dosa-dosa ngaseng minjo. Gassing battala' anjo menteng assambayang sallo-sallo, se're juzu', sanging dosa ampakammai. Betul, Ustaz. Nasaba' punna nipikkiri', ngapa nania' tau, sanna' sabbara'na menteng gassing assambayang se're juzu', sipattang, na ikatte gassing la'bu-la'bumo bacanna imang, konrari maki. Dangngala' kulantu, kan? Iya. Te ulunna dangngala' kulantu'na. Jari teki anjo salang anjo imanga. Iya. Kalenta jo'jo', gassing biasa. Gassing nia' garring ilalang ri atia, Ustaz. Iya, betul, iya. Nasaba' nakana anjo sahaba' Na'bita, ka'de' tangkasa' anjo nyawata, tena naki le'ba' puasa ri kananNa Allata'ala. Betul. Pila' nibaca, pila' ningai. Pila' ningai, Ustaz. Iya, jari iminjo kira-kira parallu nipasadia, Ustaz. Iya. Iya. Jari, sumpaeng ini, Ustaz, nasaba' kisinggung ini persoalanna sambayanga. Iya. Iya. Nasaba' bulang Rumallang anne kan tena nalappasa' ri battu ri nikanaya sambayang tarawih. Iya, iya. Antekamma panggappatang nia', Ustaz. Nasaba' anjo ri sambayang tarawih, ya, Ustaz. Tena janang apa kutanya dijelaskan anjo. Nia' jai nagaukang, 20, nia' 9 ji. Antekamma panggappatang nia', supaya akkulle sumpaeng anne sari'battanta niaka pilangngeri ri anne acara iya. Singaraki paling minimal, iya, nakkulle nagaukang ri Oh, iya. Langkar punna kulle. Khalid Mukhtar ya, Masya Allah. Ih, lancar sekali. Iya, lancar ya, Ustaz. Alhamdulillah. Iya. Kemudian apa, Ustaz? Iya. Nakkulleji, iya, ini. Afwan, dari Mahmuddin Talli, Gowa. Iya. Afwan, Ustaz. Nakkulleji bainena punna datang, ne. Jadi battuanna kana ne punna battui garrinna, apaji kulle natambai, akkulleji tadarus, Ustaz. Akkulleji ngaji. Akkulleji ngaji. Iya. Iya, Ustaz, tabe. Jari, insya Allah punna panggappana tu panritata ulamata ngaseng, iya, Ustaz, angkana injo tu baine punna battu injo garring bulang-bulang ini ya. Iya. Kulleji ngaji, mingka tena nakkulle nareso Kuranga. Mataggala. Iya, maki pa'lapa. Iya, apakah mae tangang? Lipa' atau apa. Langsung, Ustaz. Tena kulle ta'gala langsung. Iya, karena betul. Karena Allah Ta'ala, "La yamassuhu illal mutahharun." Masya Allah. Tena nanareso anne Kurang passanna tu tangkasa. Tena tangkasa. Termasuk ikatte anne, ini nisyariatkan kesunnanna ngalle je'ne' sambayang punna nita'gala Kuranga. Mingka injo ngajia tena nahalangiki baji', baji' apakah battu injo garrinta, akkulleki tetap angngaji pakajai, pakajai baca Qur'anta, terutama ri bulang Rumallanga. Tapi tena nakana harus kikapala atau tipis, Ustaz. Siapa tahu nia' panggappa kamma sanging angkana nikapal-kapali apa. Tena jawa. Yang penting nia' panghalanna. Iya, tong cara, Ustaz. Anne kulle kipake ngaji. Iya, karena tena Qur'an nia' HP. Iya, tena HP. Denne minne jari kebajikan. Masya Allah. Iya. Jadi tabe. Ini sari'battangku ngaseng niaka anu, ternyata anne manfaatna akkulleji, terutama baine battua garrinna. Kulle napake untuk apa? Anu. Insya Allah, ya, jadi ini aplikasi Qur'an kulle ni. Iya, Masya Allah. Kasingkani ija pakkuta'nanna sari'battanta. Nasaba' bajiki punna langsung nimbrung, iya. Iya, jadi apa nih, Ab Said? Iya. Langsung open mic. Iya, siap, Ustaz. Ya, bisa. Iya, bisa langsung, tapi Ustaz. Yang mau langsung, iya, ero, ya, anjo ero ka langsung akkuta'nang ri Ustaz ka. Iya, masalahna kasaing bahasa Indonesia nibaca raten nih, jadi ya. Iya. Anjo ero ka akkuta'nang langsung ri Ustaz ka, insya Allah, ya, langsung maki kuta'nang, nisungke minta maikta, insya Allah. Iya, Ustaz. Iya, terima kasih, Ustaz. Apa nih, Ab Said, di? Iya, baik. Tiga, Ustaz. Kedengaran sarangku, Ustaz. Iya, boleh kibaca, Ustaz. Kibaca. Iya. Nasarudin Je'ne' Ponto. Tantara Je'ne' Ponto, ya? Iya, Je'ne' Nasaruddin Je'ne' Ponto. Tapi, Ustaz. Karaeng Nasaruddin. Iya, Nasaruddin anne, ne ri anu ne, guru SD ne. Tapi, Ustaz. Tau kisse. Kuasseng ini, iya, Ustaz, iya. Apalagi sumpaeng kusa'bu ka pertama, anak-anakku injo, iya. Kulle tongki pabattu sallang, iya, iya, tapi, iya, Nasaruddin, iya. Jadi, tabe, Ustaz, apa rahasiana supaya nigappai pammopporo'na Karaeng Allata'ala ri bulang Rumallanga? Pakkuta'nang la'biri' todong anne, Ustaz, anne, insya Allah. Iya, punna tabe, iya, iya. Punna nia' nicarita-carita, Ustaz, kena bari'basa' cocok, iya, anne. Iya. Kamma anjo, Ustaz. Iya, nasaba' iya mantommi anne niboya, na nibuntuli Rumallang. Masya Allah. Na nipasadia sikamma bokong-bokonga. Iya, bokong-bokong nipakasadia lantama' Rumallang seng iya minne. Iya. Pammopporo'na Allata'ala. Betul. Ya, jari kamma jari sumpaeng hadis kucaritangki angkanaya Na'bita nakana amin pintallung kan seakan-akan nasare Punna ri bulang Rumallanga. Nakana Na'bita, "Ja'akum syahru Ramadan, syahrul mubarak." Massing battumi ri katte bulang Rumallanga, iya, ngerang barakka'. Iya. Betul, Ustaz. Anne barakka'na salah se'renna nakana Na'bita, pake babu an-niran, al-jahim. Masya Allah. Pake bo'na naraka nitongkoki. Tongko' ngaseng. Wa tughallu, ya, marratu syayatin. Setanga nisikko' boke sollanna tena nagangguki, iya, pengaruhiki ri gau' baji'. Iya. Iya. Nampa nakana Na'bita, "Lillahi fihi lailatun khairum min alfi syahr." Nia' se're bangngi, nia' sipattang, bulang Rumallanga bajikangangi nasisa'bu bulang. Masya Allah. Iya. Sisa'bu, iya, sisa'bu bulang. Bajikangang po modeng. Nampa nakana ri cappa'na anjo kananna Na'bita, "Faman hurima khairaha faqad hurim." Inai tau tena nagappa kabajikanna anne, iya, anne bulang Rumallanga termasuk anjo bangngia, iamintu ma'nassa tau nipakabella battu ri Belle battu ri kana nisungka injo pake bu'na suruga siagang pake bu'na langika, battuanna kana ri bulang Rumallanga, ma'nassa seng pangngamaseang. Iya, turun damma ri buttaya. Pangngamaseanna Allata'ala, nisungka ngaseng pake bu'na langika. Mungkin le'baki kilangngere' anjo sahaba'na Na'bita nikana Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu ta'ala anhu, ri wattunna muterang, nasaba' tau nipakala'biri' ri Allata'ala, Masya Allah, iya. Nia' 70 malaeka' anje'neki anunna, janasana. Iya. Nampa anjo arasa'na Allata'ala ge'gosoki ri wattunna muterang. Nampa nisungkeang sikamma pake bu'na langika. Masya Allah. Iya. Iya. Anne ri bulang Rumallanga tena nasitau tau nanisungkeang anne pake bu'na langika. Untu' ikatte ngaseng rupataua. Masya Allah. Umma'na Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang battuanna kana betul-betul anne pangngamaseanna Allata'ala tena na untu' sitau-tau, ikatte ngaseng. Iya. Tau panggaukang bajika, tau panggaukang dosaya, dosaya punna ero' mantonjaki toba' ri Allata'ala, Masya Allah. Kesempatan ri bulang Rumallanga. Betul, Ustaz. Iya. Pake bu'na naraka natongkoki Allata'ala seakan-akan natongkoki pangngalarroinna ri bulang Rumallanga. Nampa anjo setanga sambarang nikamallakkang, gangguki punna gau' bajikki, nampa sabakki nakimalasa assambayang, Iya, Ustaz. Malasa angngaji, nisikko' boke ri Allata'ala. Iya. Mingka punna tena nanibonei ero'na Allata'ala siagang ero'na Na'bita, nanti kamma tena nibonei ri bulang Rumallanga, tena nigappa pammopporo' Allata'ala. Iya, Ustaz. Iya. Sirurungang injo panggaukanga siagang ero'na Rumallanga. Masya Allah. Iya. Nasaba' anne passare battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katarompokang malompo. Iya, kamma tojeng. Katarompokang mala'biri'. Iya. Iya, ikamma mantongi injo, Ustaz. Nasaba' tutoata lagi riolo injo, Ustaz, tenapa nangapala' hadis, apa, Quran, tena nangapala' Quran. Mingka nabonei ero'na. Iya, napapparekammo cari-caritang. Nia' injo biasa tu riolota nakana napareki kelong-kelong ri ana'na. Iya. Nakana, "Sambayang baji' niboya, iya baji' nidanggangi, iyami anne modalatte na rugina." Jadi tena nirugi beng punna sambayangki. Kiulangi, Bos. Iya. Kemudian nasambungi poeng, Ustaz. Iya. Iya, sambayang ta'bayang-bayang, empo rangga selaiji, empo tahiyat tena tompa tantuanna. Subhanallah. Jari antekamma injo, Ustaz, injo punna maksudnya sambayang anne sambayang tarawih ya. Iya. Jangan sampai nia' tong anjo, ya, attahiya'mi pole na tena tonja nagappa pahalana. Iya. Ya, sapu pala. Nabaong-baongi. Oh, kamma injo. Iya, sambayang. Bisa dicoba lagi, yang bertanya sudah, iya, sudah dibuka. Yang bertanya langsung. Iya, silakan. Iya, silakan. Iya. Jadi, para ustadz dan sari'battangku ngaseng niaka appilangngeri, anciniki anne acara iya, tapi kulleki akkuta'nang langsung. Iya, tabe, Ustaz. Iya, silakan ki. Ditampilkan. Assalamualaikum. Iya, iya, tabe' Ustaz Diki, battu kemaeki, nai arenta supaya siasseng-asengki. Iya. Iya, iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Nurdin ini, Pak Ustaz di Mangkasara. Pak Nurdin, iye, iye, salamaki Pak Nurdin. Ero' kuta'nang anne katte. Iya. Kuta'nang anne. Le'baka langngere' katte kana apa seng, ceramah tarawih. Nakana taua ada sebagian mengatakan itu bid'ah. Bagaimana itu, Pak Ustaz, pandanganta ceramah tarawih itu kan kalau misalnya di Makkah kan tidak pernah kita lihat itu ceramahna sebelum sholat tarawih. Tapi di Indonesia ini rata-rata katte tarawih ero' tau nampa sambayang. Iya, tarawih ki. Iya. Apakah itu hukumna katte? Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, iya. Ceramahna apa kuta'nang? Iya. Ah, iya. Tarawihna, tarawih. Tarawihna atau ceramahna? Tarawih anne, Ustaz, di tarawihna teai ceramahna. Ceramahna, Pak Ustaz, sebelum tarawih. Oh, ceramahna. Oh, iya, iya, ceramahna. Ceramah sebelum tarawih, apa hukumna katte injo katte? Siap. Iya, iya, iya. Iya. Oke, terima kasih banyak, Pak Nurdin. Ya, battu ri Mangkasara. Iya, makasih. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalang andallekang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan ki, Ustaz. Tabe', Pak. Iya, Masya Allah. Jari memang anjo ceramah tarawih, ya, tena ri zamanna Na'bita. Iya, iya, betul. Iya, engka parallu massing nisseng angkana anjo tarawih, ya, sunna'na Na'bita. Betul. Nasaba' le'baki nagaukang Na'bita. Iya. Engka anjo ri wattua Na'bita tena na sa'genna puppusu' rumallang sambayang tarawih. Ingka napaungki saba'na Na'bita, apa ampassabakki Na'bita, na tena nasa'genna puppusu' rumallang tarawih. Iya, napamariki, iya, nasaba' nakamallakkangi, nasaba' punna tallasa' ja Na'bita, anu sunnaka kulle jari parallu. Oh, iya, punna turung parentana Allata'ala, iya, iya, kulle turung langsung parentana Allata'ala, angkana parallui. Jari napamari Na'bita nasaba' nakamallakkangi, issing battalaki ri katte anggaukangi. Jadi tattappuki, iya. Jari tena memang ceramah tarawih. Katte ingka anjo nikanaya ceramah, ampabattu injo kana-kana bajika, ero'na Allata'ala, tena nabatasi nikanaya wattu. Masya Allah. Iya. Jari nasaba' baji' niasseng angkana bulang rumallanga jai kala'birang naboniang Allata'ala, siratang massing nialle, lumba-lumbaki angngallei, maka siratang nivariasikan siagang gau' baji'. Iya. Jadi, erokki assilaturrahim, ya termasuk erokki ampakajai nikanaya ceramah, pappilajarang, iya, angngaji, nivariasikangi. Jari tenaja tau angkana batalki sambayang tarawihta punna tena ceramah. Oh, iya, tena. Iya, iya, kamma anjo, Ustaz, iya. Jari erokki nia' ceramah, yareka tena, tena masalah. Tena masalah, iya. Ustaz. Justru ngapa anjo nanapa'nia' anne sari'battang ngaseng nikana ceramah tarawih, nasaba' nakana kesempatan, nasaba' nia' ngasengki a'rampu-rampuang ri masigika. Tunggala' bangngi, makarua nia' ngasengi Appakasingara' anne. Eroki tallasa' atia, iya, appilangngeri. Betul. Nasaba' tau niaka ri masigika berarti tau sadia pilangngeri. Iya. Apalagi tena jamaah angkana tena maki cara, iya, tena larangki. Sanging tau ero' pilangngeri. Sanging tau ero' pilangngeri, iya, betul. Nah, makarua memang nakana ulamata, kulle nimanfaatkan anjo nikanaya momentum. Oh, iya, Ustaz. Iya, iya, iya. Iya tong, siratang nigaukang nasaba' battui wattunna, kesempatan anne. Kesempatan, iya, wattunna tonseng, iya. Nasaba' antamai rumallanga, siratang nipakajai gau' bajika. Betul, iya. Ya, bahkan anjo se're ulamata nikana Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin. Oh, assalamualaikum. Kemae ngasemmi tau anne? Iya, alhamdulillah. Tabe', Ustaz. Anne, tabe'. Nanya saranna, Ustaz. Iya. Panraki Zoom-na Ustaz ka kapang. Ai, panraki Zoom-na Ustaz ka bedeng. Natabai anu, Ustaz. Natabai anging sarro, Ustaz. Iya. Ustaz. Jadi, oke, lanjutkan. Iya. Deng Mangiwang battu ri Karebosi. Kulle tonji angkuta'nang taua, sikede' anne. Kilangngere'ji katte, Ustaz. Ustaz Deng Tarru. Nitaba-tabangi apa kanne? Zoom ka tena nabaji' signalka. Assalamualaikum. Tengah panggappata. Iya. Kota nampaipi bari'-bari' basa siratangngiji tau a'jappa-jappa. Iya. Iya. Tinromi. Padahal anne kan kipau sumpaeng Ustaz kana, iya, ya, tampa'na anne a'gau' bajika, tampa'na appakajai pahala, nampa sanging tinro nigaukang, Ustaz. Iya. Antekamma anne panggappata. Iya. Anne sebenarnya, Ustaz, biasa nilangngere'. Iya. Bahkan sipa'gang sari'battanta. Tena masennia saranna Deng Tarru, Ustaz Siraj. Tena kapang anne signalka bela. Tekamma batena. Bermasalah signalna kapang injo, Ustaz. Injomi. Kurang kapang kopinna injo. Lantang bangngia tena kopi. Punna kamma anne taua nikanaya podcast, insya Allah sanggenna bari'basa' kulle tonji taua nilangngeri. Asalnya kopinna. Kopi rumbiaji punna ri Jeneponto, Ustaz. Betul, iya, Ustaz. Iya, kamma tojeng, Ustaz. Ingka punna nilalonja bulang Rumallang, kamma tojeng kana sangkammaji bulang-bulang maraenganga. Iya, ri bulang maraenganga tinroji bawang nigaukang, antama Rumallang tinro tonjaki. Tinro tonjaki pore. Apa betul-betul Rumallang ri katte? Pala jaki punna kamma. Iya. Iya, kamma kira-kira. Anjo podeng, Ustaz. Nia' tonga anjo sari'battanta. Iya. Punna nyaringi tinro, tinro bulang. Tappinrongi tappintallu mae je'ne', Ustaz. Ante kamma anjo panggappata iya. Apaka tena anjo nabatalki anjo puasana, iya. Ante kamma anjo nantas. Kira-kira punna ri kamma-kammaya anne tena anjo parallu je'ne' dulu. Tena je'ne', bosi-bosi. Iya. Jari memang riolo sahaba'na Nabita, Ustaz, Umar bin Khattab, napakkullei tau je'ne'. Oh, Masya Allah. Nakasarringang bambang lagi puasa memang, punna je'neki assau-sau nikasia. Assaui. Tena masalah. Iya, jari masalah punna je'neki nampa na'buki pole. Ya, iya, jadi masalah. Iya, oh, berarti kulle ji, Ustaz, kulle ji tau je'ne' punna memang sanna' bambang. Ingka tena tau ta'lio-lio punna tapi ngannang, iya, tena tamariakkala. Iya. La'busu' tau, tena tau nakkulle taua. Caritana biasa-biasa iyalah. Iya, termasuk lewa-lewa. Makea je'ne' nipasitaba-taba tongi. Betul, Ustaz. Nalarang ki Allah Ta'ala, iya. Tabe, Ustaz. Tabe. Mangiwang, silakan. Katte Karaeng. Deng, siap. Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gambarnya, Ustaz. Singarang ngasengi tau anne, Ustaz ka. Masya Allah. Siap, tabe, Ustaz. Iya. Nia' tong nikana anne taua, sebagian sari'battanta anne, terutama ri Kota Mangkasaraka, punna antamami Ramallanga, nakana anjo nikanaya puasa, yang penting situjui. Apa nibattuangang anjo situju? Tuju ngalloji taua puasa, ipakaramulanna. Le'bak, tenami nangapa nakana, yang penting situju-tujui anjo nikanaya appuasaya. Tuju ngalloji. Iya, Ustaz. Le'ba'na anjo, tenami nangapa. Manna sitenga allomi nakana taua. Kira-kira bagaimana pendapatta anne punna kamma nakana taua? Terima kasih. Iya. Deng Mangiwang battu ri Karaeng. Iya. Iya. Deng Mangiwang. Masya Allah, Deng Mangiwang battu ri Mangkasara. Iya, iya, terima kasih banyak, Ustaz. Iya. Tabe, Ustaz. Langsung mika kilangngere'ji. Iya. Nakke tena kubarani nyampualinna pakkuta'nang, Ustaz. Kamma anjo, Ustaz. Ka Mangiwang nampa katte mairo. Iya. Betul, betul, ya. Mairo jaki nampa Mangiwang. Ya, cocoki, cocok, cocoki pokoknya. Iya. Cocoki. Mairo tojeng jaki anne, masa biseng-biseng jaki pole. Ka punna antu mairo tinggiji hargana, ka punna biseng-biseng. Sasimrang tanesseng kana biseng-biseng. Ah, tanesseng, Ustaz, iya. Papikang binangan, Ustaz, punna biseng-biseng, iya. Iya. Tabe, Ustaz. Ingka karena nikuta'nangki sebenarnya tena untuk Ustaz kan. Iya, betul. Iya, untuk katte ngaseng nika pilangngeri di. Amin. Iya. Ya, jadi memang masing-masing itu panggappana, Ustaz. Iya. Iya, tong kana tuju allo, nia' tong pintallung ji, Ustaz. Uru-urunaji napuasa, ya, bage tallunna, siagang cappa'na. Iya, tangngana. Jadi pintallungji nakana puasa Rumallammi. Salapang jinne cerengan. Iya. Pertama tallu, tangnga tallu, terakhir tallu. Iya, nia' tong tallu mantonji memang. Oh. Sipattanji, sialloji puasa ri uru-uruna Rumallanga. Iya, tangngana. Tangngana Rumallang siagang cappa'na. Nakana puasa Rumallammi. Iya, padahal anjo Nabita, sa'genna puppusu' Rumallanga puasa. Iya. Jari kulle nikuta'nangi, inai sebenarnya kipinawang. Iya, iya, ikatte pare-pareki. Sebenarnya hawa nafsuta ini nipapinawang. Iya, betul, nipinawang. Jadi karena yang penting puasami. Iya. Iya. Jari kira-kira nanagappai anne pammopporona Allata'ala punna kamma batena puasa, Ustaz. Jari kamma anjo pakkuta'nang sebelumna nakana, antu kamma carana nanigappa anjo pammopporona Allata'ala, tidak mungkin nanigappa punna pintallung jaki puasa. Na'bita lagi, nasa'genna puppusu' Rumallang puasa. Iya, di. Sahaba'na Na'bita sa'genna puppusu' Rumallang. Apalagi ikatte anne mae. Iya, padahal ikatte niparentaki ampinawangi Na'bita. Iya. Iya, jadi napassituju nakana sumpaeng, Ustaz, napassituju, iya. Iya. Iya, tujuan Ustaz kami menjai memang lahir karena padat ki kegiatan, Ustaz. Iya, artinya tinggi, tinggi anunna, terbanna. Iya. Iya. Tinggi antinna. Tinggi anri'ba kiri kanang, iya. Iya. Baji, Ustaz. Jadi, gassingka nia' pakkuta'nang ri tulisan, ri anunna, chattinna anne sari'battanta. Tanya, Ustaz. Iya. Masing ki. Masya Allah. Ero' kuta'nang, Ustaz. Siap. Iye. Silakan ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arenta di, siagang kemaeki? Deng Nai, Deng Nai. Iya, tu battu kemaeki? Battu kemae anne, Deng Nai? Tabe. Battu ri Buttaya. Buttaya ya, cocok minjo ka tena ri langika iya ya. Iya, Deng Nai anjo. Deng Nai, Deng Nai mara-maraeng anne. Mingka punna Na'bita nikuta'nang nakana battuki ri je'neka. Iya, di, cocok iya battuki ri je'neka. Iya. Masya Allah. Iya, silakan ki. Harapan ji ini, Ustaz, harapan ji. Iya. Mudah-mudahan berlangsung, mudah-mudahan berlangsung terus ini acara iya, Ustaz. Masya Allah. Kalau bisa, punna kulle setiap hari di bulan Ramadan. Cocok, Ustaz. Cocok, Ustaz. Masya Allah. Iya, usahakan, Ustaz. Ini sangat dibutuhkan oleh susuru malebbiku engkai hadir. Nah, angngapa tenaki bahasa konjo, Ustaz? Sirikki. Nalangngereki langsung panitia ya, Ustaz. Nalangngereki. Bahasa konjo, Ustaz. Mangkasara tonji. Rampe kodi, rampe golla, rampe kaluku. Angngure nanre na bahasa konjo jeka. Masya Allah. Semoga bisa terus ini, Ustaz. Masya Allah, tabarakallah. Amin, ini bisa kita viralkan ini ke, terutama ke saudara-saudara kita yang ada di pelosok, rindu dengan yang seperti ini, Ustaz. Menyentuh akar rumput ini, Masya Allah. Terutama memang kita berada di lingkungan yang mayoritas Bugis Makassar ini. Kalau bisa diperganti-gantikan, Ustaz, antara Makassar dengan Bugis, sehari Bugis, Makassar, sehari, iya. Jadi dicari juga, apa, narasumber yang memang menyentuh, Ustaz. Karena memang saya saja, Ustaz, kalau ceramah di daerah, banyak yang minta seperti ini, bilang, "Bisakah, Ustaz, diseling-selingi dengan bahasa-bahasa daerah?" Memang sangat menyentuh, Ustaz. Barakallahu fiik. Ini harapan, Ustaz. Syukran. Barakallah. Ya, ngapa gitu, Ustaz? Baik-baik jaki? Sehat-sehat, Ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini masih niminasai, Ustaz. Iya, salewangang. Ini tau kuta'nang paling bela, Ustaz. Iya. Ikuta'nang, kemaeki rong kuta'nang, Ustaz? Nah, kalau jujur, bahasa Mangkasar, Ustaz Harmang. Jadi dulu tuh, Ustaz, saya waktu baru-baru ka masuk Stiba, dikasih, karena di situ di Masjid Nikmatul Basir, nikana tau Mangkasara, jadi diminta untuk mahasiswa yang bisa khutbah berbahasa Makassar. Jadi saya diutus ke situ, Ustaz. Saya kemudian berkhutbah, ternyata pakai bahasa Konjo yang sangat berbeda, banyak perbedaan. Yang termasuk yang kasih, kalau tidak salah ingat itu Ustaz Siraj itu yang kasih masukan dulu bahwa tidak nyambung Konjonya orang Kajang dengan Makassar, Ustaz. Kukaluppai, Ustaz. Kukaluppai, Ustaz. Kalau memang orang kalau memberi kebaikan terkadang dilupakan, Ustaz. Kalau, tapi saya tidak bisa lupakan. Iya. Iya, Ustaz. Iya. Jadi, terima kasih banyak ya atas, ya. Tabe, ya. Jadi, lanjutki pole dengan ya, Ustaz. Iya. Jadi, sebenarnya jai sikali anne kebiasaan-kebiasaanta katte Mangkasaraka, baji' anjo sicocoka siagang agamaya, kammayatopa gassing sicoco' siagang adaka, iya. Anjo kan, contohna, iya, contohna anjo punna persoalanna ri sumpaeng nikanaya appuasa, iya. Nia' tong tau, Ustaz, appuasa anjo ri jammanna anjo tutoaya riolo. Nakana tau, ya, bahasa Mangkasara'na nakana, "Danniari," tapi agak kasar ini bahasanya, tapi biasa nilangngere'. "Danniari kongkongiji, ya. Danniari kongkongiji, nangnganremo, ya, nampai gassing mae tette' 2, ambangummi nganre." Iya, iya. Antekamma seng anjo panggappata, Ustaz, punna kamma anjo, iya. Nasaba' tippa' dudui, sa'genna gassing setengah matemi punna narapi'mo asara'. Iya. Iya. Jari, anjo nganre danniari, Ustaz, punna nipahang ri sikamma. Iya. Na nikana tau nganre danniari nasaba' ri wattu danniari nanganre. Betul, iya. Punna nampa tette' 12 nganre tangnga bangngi danniari, iya, betul, iya. Padahal anjo sunna'na Na'bita, niundur-unduruki anjo wattu pangnganreang danniaria. Iya. Sumpaeng le'ba'mi carita-carita angkana nia' barakka'na, Uru-uruna nasaba' pamminawangang ri Na'bita, gappa pahala. Makarua sebenarnya punna nganre danniarika, kulleki tera-terasa gau' baji' ri wattu alloa. Iya, punna wattu danniari, iya, nasaba', mingka punna sa'ra duduji purutta, nasaba' tena nganre danniari, gassing manna ngajaki sawala'mi. Iya. Iya, manna jappai gassing nasawala'. Iya. Tapi halal, anu, artinya, anjariji puasana, Ustaz. Anjari puasana, Ustaz. Mingka punna eroki pannambai pahala. Masya Allah. Iya, anjo Na'bita ri se're haddisi'na nacaritangki sahabat Na'bita nikana Anas bin Malik. Iya. Mingka anjo Na'bita le'baki nganre danniari siagang siapa jaina sahaba'na. Masya Allah. Jari kuta'nammi injo kira-kira antekamma bella-bellana anjo ri le'ba'na nganre danniari sa'genna antama' wattu anua, sambayang subua. Iya. Nakana kira-kira kammanjo mae 50 ayat nibaca. Iya, jari tena kulle tittere' dua taua. Iya, sollanna, nia'pa se're rahasiana katte, Ustaz. Iya. Nasaba' anjo punna nganre danniariki, battuanna kana nia'ki ri wattu la'birika. Iya. Nia'ki ri wattu la'birika, se're-se're barakka'na anjo nakana ulamata, nakana tau ambangung nganre danniari, jai kemungkinan akkulle anggappa kabajikang pole. Iya, Ustaz. Iya, appalaki ri Allata'ala, iya, ereka sambayang wittiriki, iya. Nasaba' akkulleji sebenarna taua assambayang sunna', manna pole le'ba' assambayang wittiri. Masya Allah. Iya, manna pole le'ba', akkulleji pole nitambai. Mingka tena maki pole wittiriki. Oh, kamma injo, Ustaz. Iya. Ibarat le'ba' maki sambayang tarawe, le'ba' maki wittiri, iya. Akhirnya pas sambayang tarawe, sambayang maki pole ruang rakang, ruang rakang, mingka tena maki wittiriki. Ibarat ambangungki nganre danniari, iya, na tena pada antama' subua, nakana akkulleja anggappa patang rakang, iya. Sambayang maki ruang rakang, ruang rakang, iaminjo barakka'na injo tau nganre danniari katte, Ustaz. Iya. Iya, subhanallah. Iya. Jadi se're katarompokang anne, manfaat ri katte ngaseng, nasaba' pappakasingara'na anne Ustazka, ternyata injo punna le'ba' maki assambayang wittiri ri sambayang taraweta, iya. Akkulle jaki poeng punna attayang-tayangki ri sumpaeng kaddo'-kaddo'na bainenta amma'na, iya. Akkulle jaki assambayang, ya. Yang penting gannaki, Ustaz, teami wittiri. Rua, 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 iya. Kamma injo, Ustaz. Ah, iya, terakhir. Oh, iya, tabe'. Pakkuta'nang. Ya, di chat. Tabe', Ustaz, battu ri Desa Sangkala'. Iya. Tabe'ki pammopporang di, Sangkala' jenri tattuli, tapi kusareki pa'dengang, Desa Sangkala'. Tabe', Ustaz, pakkuta'nangku, cocoki anjo haddeseka angkana Rumallanga 10 allo pakaramulanna, pammopporo' 10 allo bage ruanna, bage tallunna anne punna kamma anne, iya. Iya. Pangngamaseang 10 allo pannongko', iya, pammopporang, pammopporo'. Iya, antekamma anne panggappata, Ustaz, iya. Iya, punna nipahang sikamma anne katte, anne haddisika tena naterasa. Masya Allah, kurang kasar gini. Iya. Iya, iya, kurang kasar. Jadi mingka biasa nicari-carita. Iya. Sebenarnya injo bulang Rumallanga, mulai uru-uruna sa'genna cappa'na, sangkamma. Sangkammaji. Iya, battuanna kana nia' pangngamaseanna Allata'ala, nia' pammoporo'na, kulle ngaseng nigappa. Iya, nia' tau anggappa pammoporo'na Allata'ala ri uru-uruna Rumallanga, iya, nampa uru-uru nipammopporang memammi. Iya, jadi tidak mungkin nikana cappa'na pi nanggappa pammopporo'. Apa-apa maulang nisareang ri Karaeng Allata'ala ri cappa'na sa'genna kala'busanna. Jari anjo tallua, iya, anjo tallua nasa'buki ri sumpaeng anjo takkuta'nanga, sari'battanta, nia' ngaseng ri bulang Rumallang, mulai uru-uruna sa'genna cappa'na. Mingka punna kala'biranna memang nacaritangki Allata'ala siagang Na'bita angkana, 10 terakhir kala'busanna Rumallang memang nia' kala'biranna. Masya Allah. Iya. Nasaba' anjo Na'bita punna lantama'mo 10 terakhir Rumallanga, paramulai natere-terasi bida'na. Iya. Angkana lasallo-sallo menteng assambayang. Nasaba' anjomi niboya nikanaya malam Lailatul Qadar. Iya, sipattang Lailatul Qadar, bajikanganga, la'birikanganga na sisa'bua bulang. Masya Allah. Iya, anjo kira-kira, Ustaz. Iya. Baji', Ustaz. Nasaba' sallo-sallo maki anne carita anne, Ustaz, anne gassika takkaluppaki ammari na. Teaki pong ulama, Ustaz, angkana nipiali ngaseng tau. Oh, kammanjo, Ustaz. Iya. Iya. Ada juga, siapa tahu ada yang mau belajar mengaji di bulan puasa. Oh, iya. Iya. Jadi, pappakasingara' ri katte ngaseng, sari'battangku siagang tau toaku niaka accini'-cini' yareka ampilangngeri anne acaraya, gassingka nia' antu mae tau ero', iya. Jari, insya Allah nia' informasi anne battu ri tau toata yareka ustatta, sari'battanta. Iya, punna niaki ri sumpaeng ero' appilajara' dirosa, ya. Dirosa di, ya, dirosa, appilajara' dirosa, akkulleki hubungi nomoro'na. Iya. Iami antu, ya. Tabe' kicata' mami, 085 397 687-204. Jari, kuulangi motere', ya, punna nia' sari'battangku yareka tau toaku ero' appilajara' dirosa, angngaji, baji' tau toa kammayatompa anak muda siagang ana'-ana', kihubungimi anne nomoroka. Atas nama siapa nih, Ustaz? Panitia, Ustaz. Oh, panitia, iya. Ustaz Imran. Panitia, Ustaz Imran, iya, Ustaz Imran. Pa'denganta. Iya. Jadi, kihubungimi anne nomoroka, 085-397-687-204. Iya, jadi insya Allah akkulleki ri sumpaeng anggappa katarompokang nasaba' niakki appilajara', ya, dirosa, angngaji. Iya, jadi bajiki kapang, Ustaz, punna kitongko' siagang apa antu mae kulleki, ya. Katte sungke katte tau tong. Oh, kammanjo, Ustaz, di, iya. Jadi caritanna, tau toa siagang sari'battang tu nipakala'birikang ngaseng niaka hadere', ya. Alhamdulillah, nasaba' le'ba' maki' anne accari-carita mabaji', ya, iya. Insya Allah, untuk episode berikutnya, ya, kitayang informasinya, insya Allah, iya. Ya, niinformasikanji lewat WA, insya Allah, iya. Jadi, tau toa siagang sari'battang tu nipakala'birikang ngaseng niaka hadere', se're kasukkurang nasaba' kulleki seng anggaukang se're kabajikang, ya, sesuai dengan judulna anne anua, accari-carita, ya, mala'biri', ya, cari-carita mala'biri' nasaba' cari-caritanna bulang Rumallanga. Nasaba' anjo bulang Rumallanga, bulang mala'biri', insya Allah. Tau toa siagang sari'battang tu nipakala'birikang ngaseng niaka hadere', sikammaji anne kapang, ya. Cari-carita kullea nigaukang, ya, tabe' kipammopporang mama', nitongko'mo siagang doa kafarat majelis atau niaja, Tabe', Ustaz, apakah nia' sallang versi bahasa Bugis atau antekamma? Apa, Bang, Ustaz? Iya. Apa? Bugis. Tekamma, Ustaz? Lu Mandara, nih, bahasa Mandara. Ya, jadi insya Allah, ya, sekedar, ya, pappissengang ri katte ngaseng, tau toa siagang sari'battang tu nipakala'birikang ngaseng niaka accini'-cini' siagang appilangngeri ri anne acaraya. Insya Allah, labattua sallang, ya, tena na Mangkasara'ja bawang, bahasa Mangkasara'ja bawang lanigaukang anne. Mingka nia' bahasa Bugis, nia' tong bahasa Mandar, ya? Iya. Iya, Mandar, insya Allah. Jadi, mudah-mudahan, ya, niakki ri sumpaeng anggappa katarompokang, kabajikang, na niakki ri sumpaeng anggappa pangngamaseang battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, ilalang andallekang inne bulang Rumallanta siagang ri allo-allo labattua, insya Allah. Amin. Baji'mi, nanitongko' siagang sama-sama baca doa kafarat majelis. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.